Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ye beggúnore buzíbolla toufik douk. Añára guruf bátor mazé aijja bout bosór zeto tor hon báiye ki hotá hoibó, bála hotá hoibó, bura hotá hoibó, eggúa malum ói giyé. Toi ó mor báiyain, aijjó kiyólla no buzór? Kissú báiyain de midiya boniyoró, Moge 14 thon loi félaiye, ki nam hoó, Bormattún tinnán de asé, thon, tinnán thonor mazé Bormaye hókumot goredde, 14 gán loi félaiye. Eén teén hoódde, iínor mazé faida to onora añárar ki óiye de yián ekkán gorí añáráre zanai do sai. Zetará hotá hín hoór, híinor mazé añárálla faida ki óiye? Muúntu faida ki óibo? Iín báfa foribó tuáñrattú. Toi Mog ar de Borma duní zon uggúa óiyoré añáráre decóttu neelaitó saádde na. Héen né náki no? Mog ar de Borma dunúa uggúa óiyoré decóttu neelaitó saádde. Te ar noóile de asé, Rohingya koumoré aijja 75 bosór foijjonto kolonlo jenosaid goijjé de. Koumiyot loi félaiye, nesniti loi félaiye, keéngori loiye, tará siyasot loi loiye, siyasot hoó de híinoré yá. Zedún Rohingyar elómdar ókkol accíl, beggúnor bada haçi di félaiye. Muyuma boni giyói, ítara awaz di no faribó ar. Kiyá híin tará zane, Rohingya zedin balek óibo, hédin Rohingyaye Rohingyar hókolla awaz dibo. Hé thaimor mazé awaz dibo de thaimor mazé, e Rohingyar elómdar ókkol buk ói zaibo goi. Buk ói zaibo óilla ki gorí félaiye, beggúnor nesniti loi félaiye, tará ki deháiye, uhuda deháiye. Toré MP banaiyum, toré yián elaka enda gorí diyum, héen teén gorí aste aste tará dhoóñr gún loi félaiye. Dhoóñr gún loi zaiba, cóñço gún loiye, cóñço gún loi baade ziín elómor mazé, elómdar ekkana ekkana uçér híinoré de asé foicá gorí di tarár uzu gorí félaiye. Ar kessúre de asé zer foin ter foin di tarár uzu gorí félaiye. Ar kessú rawata mawata aiccé. Fara híinoré, hédin nai abbiya, rawata híinoré hoódde hondilla tuáñra MBC lo, koumoré MBC ola bano, zodi no faró de óile tuáñrar foketha ham zaibo goi. Te íte zaiyóre eçé Rohingya koum de húciyar ói giyé goi. Íte zaiyóre hoódde añára hoódde nai no farir. Hoódde no farile tor egna uctí nai. Hoódde asé. Híinottún, híinottún lo. Híinoré loi félaiye. Sak gorí hótom gorí félaiye né. Héçe Rohingya koumolla ham goríbo de manúic nai rifujir mazé. Onora Rohingya koumolla ham gorér, ham gorér hoódde no né. Hín beggún nai za. MBC ola. Te hétolla híinoré saik goríbolla añára bicí awaz didde yíanolla. Ó mor báiyain, añára aijjó no buzír. 14 gán thon loi félaiye Moge, héen hoi awaz doddiya, híin wallahil azim, tuáñrattún aró obuz manúic ar nai. Tuáñrare Allaye elóm diye, mogor obuz maincór bútore ar nai ar, Rohingyar bútore. Kiyá híyan, hotá híyanor mazé añárálla hoddúr nuksan asé. Iín báfa foribó to. To Bormaye to yián saádde na. Rohingya koumoré Borma adde Moge saádde, Rohingya koumoré nelai don. Baki Arkan hoó de yiánore Rakhine Prini banaiyóre Mogore Thailand sa banai, tarare hókumot banai don. Toi hotá híyan na. Te tuáñra de híyan amma tal dór. Tuáñra keéngori Rohingya koumolla ham gorór, Rohingya koumolla discussion gorór. Hé, iín báfa foribó to. Bazi ókkol, húlus niyote, eklas niyote ham goró. Hín ma aijor asé. Eklas niyote awaz no dór dóile azab asé. Ekkán cóñçottu cóñçottu mukuro ham zodi gorór dóile, bar bar gorór dóile, híyan ba zaiyóre mukore taharima ói zagói. Taharima ói zagói, aste aste yián boro ói zagói, kobir ói zagói. Héndilla héndilla zaite zaite ba uore zagói diriya. Te héndilla onora hoódde, falanaye, ki nam hoó, forda no lode inda hoór, falanaye inda hoór, dosanaye inda hoór, iín hodún hotá no hoiyó báiyain. Iín kessú no buzódde mane tuáñra. Híyan hotá kiyólla hoiyé, hoór kiyólla híyan buzá foribó to. Te hétolla iín kessú no. Iín beggún dalalor de asé, handan ókkol dalalottú foisá loi awaz dedde manúic ókkol asé eçé. Iín kessú no haçibó, Allattú ziyán monce híyan óibo de. Te hétolla tuáñra añárattú ki gorá foredde? Híyanor uore zo, híyanor uore discussing goró. Toi Mogore kiyólla uore tuli dór? Tuáñra ehón Mogore uore tuli dór de. Híin de Moge Bormaye diyóre ze, taráre i diyóre giyé de. Kiyá Moge loiyé en hoibolla? Duniyaye en hoibolla? Duniyaye ehón zodi Mogore zodi hókumot banai dile Borma kúci. Iín hodún derama dahá de báiyain. Marer dórer. Te engala gorór hán na kene? Kiyólla koumoré de asé, obuz koum hodún, gumoré ói giyé de koum hodúnoré, oinno oinno buz dór. Te hétolla, ar noóile Arkan hoó de yíanor mazé bák ói zai foribó, saidde hálot loiyóre, ar noóile fura hók, fura right, Rohingya hoó de íba Rohingya thairán buli hoiyóre mani lowa foribó. Eddúrot aiccí diya. Eçé bútore ekka ekka edún kella kahani ókkol añárar demak kharaf gorí dódde. Bekkúnolla mouka asé. Suraiyalla zeto mazé fuñsá de cícinga dibálla de mouka de buli hoór. E social media mazé ekku mouka faiyé de dahá zar. Ó, mashallah, aijja 7 mac foijjonto, hálot bodoliyaré aiccé de dahá zar. Social mediar hálot de bodoliyé. Mashallah, social mediar mazé kessú maincé ehón diet tari goittó saá diya, subhanallah, keén dór dehón. Totolla, uggwá ibrit hásil gora foré insanottún. Ham ziyán zobin loi fithaiya, yían bicí muhím, buzé de bicí, mashallah, ekhlasoré mozbut gorí. Duniyabi kessú no sai, akérator de koumolla, koumolla de akérator nizor faida, duniyar mazé koumor faida. Héndilla kessú hástiye mehénnot goijjíl diya. Kessú hástiye mehénnot goríyaré ziyán, ham. Ehón social mediar mazé mucalla rait giya fán goródde hodún maincé. Ze maincóre uggwá bála mojlisot koumor mafatot mazé bone de, toiyari ó de, boithok mani mojlis toiyar ó de, héndilla mojlisor mazé Allaye kobul no goré. Soya ki okto, ki okto aigiyé goi, mashallah. Ze maincóre uggwá bála mojlisot, ze mojlisot mazé mani raitta akiri asmanot mazé Allaye bonda ókkol tuáñra ki soódde? Tuáñra ki soódde, mui házir asóm. Mago. Okto íbar mazé hásti ókkole ziíne Arkanolla kurbani óigiyé goi, Rohingya koumolla kurbani óiye, manúic híine imam boniyaré, Allar hañsé foriyad gorí sukor faní fela de, héndilla hodún bála bála mojlis óil hár zaga zaga. Héndilla uggwá bála mojlisor mazé búle cók goré, zeén maincé no hoóne, óra modarasar banda do no uranne, óra zoddiye dere duñr diyóle iskul modarasa no zonne, hén uggwá hoó duwa. Héndilla búle cók goré, héndilla mojlisor mazé dua kobul no goré de, héndilla manúic ehón mucalla rait giya fán goríyaré hoi hoi zindabad, zindabad gorér diya. Híbattú maincé fusár loi fán goríyaré baade no, héndilla, héndilla hé no hoóra, thík asé? Ar kessú manúice, mashallah, ei ARSA-re thiañ diya no foribó, ei ARSA-ye gasór fata háibo, ei ARSA-ye gasór sal háibo, thiañ diya no forer, hóde en gora forer, en gora forer. Hín producer ói giyé goi, hodún director ói giyé goi. Main hotá óilde social media mazé guzara no foré honó wokto. Ze kurbani Amir al Muhtaram Háfez Ataullah sábe diyé, ze kurbani híbar fúañre ar kessú murubbi ekram ókkole diyé, hín ek ek zagat, ek ek zagat mazé mani bifodot asé, Allah ítarare hefazot gorók. Lekin ehón ham goittí sistem boinna ói giyé goi. Sistem boinna ói giyé goi de hísafe ehón gótti ham gorí fare, social media mazé guzara no foré. Farattí ham gorí fare, social media mazé galu gora no foré. Ehón galu goródde híin óiye de, híine hawa ka juka en hoó de na, ítara hamor hákikot no zane de, ítara guzore de. Social media mazé ziíne hoi hoi zindabad gorér, hamor hákikot no zane de ítara, no buzé de ítara guzore de. Hákikot zetará social media mazé bicí hoi hoi goré, buzá foré de íbaye mujlisot uddá házir ói no fare. Híbaye ARSAr hákikot no zane, no mane, héndilla. ARSAr hákikot cúruttú lóti horé. To uggúa zobinoré báfiyaré, koumoré báfiyaré, woktóre báfiyaré, hálotoré saiyaré ham yían gorá foré de héndilla sistem boinna. Yían Amir sáfe, yá Amir sáfor sáñti, zeén bifodot foijjé, zibá sáñti asé main, hítara sistem banai diya, guzara no foré, héndilla sistem banai di félaiye. Íba inor mujlisot de zai no fare de, no deké, mujlisot ine no hoi no fare, héndilla maincé guzore de deká modde mui yá. Barhal hotá óilde ehón decólla, koumolla ham goittí át búa no foré to. Hár fara farattún, Bangladecór zobinor mazé híjorot óiye de zobin híyanottún, hár fara fara somaz óiyaré, héndilla morkozor taalukat rakíyaré ham ín gorí feli fare, ebbe nizamot cúb gufonor mazé ham ói zagói, hama ham ói zaibói, baade golai fari no zaibói, héndilla sistem héndilla boinna. Tó buzá foredde zeddúr Rohingya báin asó, bekkúnottún buzá foredde ham honnán mozbut, hon torika loiyaré asán de ham yían. Ham óiye de asán, ham goré de, jihad goré de hontará, fight goré de hontará, híjorot ó de ítara. Allar nobi híjorot ói Mokkattú Modina Córifor mazé, híjorotor zobinor mazé mozbut ói baade abbar toiyari goríyaré Fata Mokka. Ehóno Bangladecór zobinor mazé híjorot óiye híyanottún mehénnot goríyaré Arkanor kamiyabi. Hé durobodi. Hé hísafe baár decór mazé zetará sáñt di faribó, hítara torika loiyaré sáñt der. Zetará hezbetar óibolla, daiktar kuala bolla guzorer, ítara fáçagar foile íbaijje, íbaijje, endilla duwaggo manúic tuai famor moiye dahá zar. Ze maincóre bála mojlis mazé Allaye kobul no goré, manúic íbatte héttor mazé íbare hásil no óde, more endilla mojlis kobul kiyá no goré. Íba de Ruáingar mojlis. Hé no dóile mor bútore, mani biyaram asé de, yían íba buzí faijje, faille guzore de diya. Barhal. Hotá óilde ehón hamor sistem zin asé hín, Bangladecór zobinor mazé híjorot óiye de hére nojuwan ókkol asé, hére somaz asé, hére fara fara decór somaz accíl de hín asé, somazor maiddome boiyaré híndilla toiyari gorí, ek farattú dui sair, hon torika loiyaré, baáre faijja asé, hín loiyaré kontrak goríyaré, mamela héça hotí soler de, héça hotí mamela mozbut de, héça hotí guzara no foré de, héça hotí óile netagiri, social mediar mazé GM, uzor diya, maincóre bóut di no fare. Héça hotí bóut diya no fore, bóut diya no fare. Todolla, ziín Ruáingga báiyain social mediar mazé bicí koumolla fet furer, bicí ARSAlla dorot, bicí ARSAr hók adai gorór. Te ARSA Arkanor zobinot, Arkanor zobinor border elakar mazé ARSA asé, ARSA sistem asé, Arkanor zobinor border elakar mazé Arkanor sistem asé, sistem híbale Ruáingga koume ham gorér, social mediar mazé bodda bodda gal tal no mariyaré, ar ekzonor les no taniyaré, ar ekzonoré fisottí tani no dóri, mui gom ar ekzon hóraf hén no hoi, zar ham te goríbolla sistem boinna asé de noni, boinne de noni, gorér de noni. Hána gana ar ekzonoré loraiyaré faida ki asé, ar ekzonor les tani faida ki asé? Asóle, bála kahawot óilde, behétor cíkkito maincór kahawot ín. Ze maincé ar ekzonor les tanibó, híyattú aró nikamma manúic ar nái en hoódde. Uggúa nikamma maincór hákikot ki? Uggúa nikamma maincór hákikot ki? Ar ekzonor les tani dóron, ar ekzonor hosúri tuon. Uggúa kamiyab maincór hákikot ki? Nize ham goron. Uggúa kamiyab maincór hákikot óilde nize rasta talac goron, nize monzilor mazé mumika kodom boron, monzil faibolla mehénnot goron. Nikamma maincór hákikot ki? Ar ekzonor hosúri tuon. Kiyá? Hítattú héça muan nái. Hé noni? Tóile hotálla hoódde bas beçiyain ziín asé, híinottún cómma beçiyain ziín asé, yá fuaindór ma ziín asé, híinor aib bicí deké. Kiyá ubattún sifot fuan nái de, bas de íba. Ene ni? Tótolla cabac no diyó, cabac dile gom no, cabac diyaré zindigi no guzare. Zindigir mazé ham gorá foré, zindigir ham ziín asé ín gorá foré. Tótolla, acá gorí de, sapnar mazé zindigi guzariba né, hakikotor mazé foóñso na, hakikotor mazé foóñso.